Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang semua sahabat SalliiMomo official di mana saja berada. Inilah kerjaan SalliiMomo sehari-hari di Malaysia. Pruning ini pokok 2016 yang dikasih harga RM Rp1.60. Nah, kalau menurut sahabat bagaimana? Sepadankah harga Rp1.60? Silahkan komen, like and share. Yang belum subscribe, tolong subscribe. Semoga bermanfaat. Inilah banyak tandan.
Halo sobat, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.